Nabi Ibrahim mampu melakukan itu. Baru setelah kejadian ka'dinto, akhirnya yang dikurbankan itu bukan pottra, tapè embu'. Wah, Ibu, pon dhâghing. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa at'imul qani'a wal mu'tar." Dhâghing kurban ka'dinto parèngaghi dâ' ka orèng sè mènta, otabâ dâ' ka orèng sè ta' mènta. Cuman, bâdâ perbedaan hokom. Manabi sè narèma dhâghing kurban ka'dinto orèng sè mèskèn, maka ka'dinto tamlik èpon ulama fikih, èkaandi'aghi, èbâghi. Mon sè narèma orèng mèskèn, èdhâ'âr ollè, mon sè mèskèn èjhuwâl ollè. Kalau yang menerima daging kurban itu orang kaya, maka itu dhiyafah. Itu ta' ollè bâghi, ta' ollè jhuwâl, kodhu dhâ'âr. Mon orèng mèskèn, bhunten, bânnè kaangka' nèka. Èbâghi, èandi'aghi, èdhâ'âr, èyatorè bi' sè mèskèn. Èbâghi ka orèng laèn, èyatorè. Èjhuwâl ka pasar, èyatorè. Kèng mon sè narèma orèng soghi, maka ta' kèngèng èparèngaghi ka orèng, bân ta' kèngèng èjhuwâl, sè kèngèng coma èdhâ'âr. Nèka bhidhâna. Dhâddhi, kodhu kurban, nèka ta' padâ bi' zakat. Sè soghi èberri', sè malarat èberri'. Orèng sè mènta èparèngè, sè ta' mènta èparèngè. Mangkana mangkèn nèka, bân malarat mangkèn kurban. Karna sapè nèka panyakèt PMK nèka. Orèng patandhâ ko' sapè mangkèn. Dhâddhi, ghu'-lagghu' maghi bâdâ palèng bi' otabâ kurban ajâm. Palèng ta' bisa kurban ajâm, maghi lor kurban ajâm. Lambâ' coma mèreng laguna. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrurah. Teng, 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 teng. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan likalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Kamil beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Lembaga Pendidikan Ar-Risalah, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Syarbini, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ hormati. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, secara istimewa ajunan sè molja Bapak Camat Gending èngghi ka'dinto Bapak Abdul Khalik, tor jhughân pemangku Dhisa Gending èngghi ka'dinto Kè Haji Sitrul Arsy, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè laèn, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ jhughân ta' bisa nyebbhut sacara rinci, namong dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ hormati. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân insyaallah èmolja'aghi Allah. Ngèrèng asokkor bân amojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, sè kabhendherrân kasarengngan kalabân toronna rahmatta Allah sè anyama ojhân. Insyaallah, toronna ojhân ka'dinto dhâddhi kasaèyan dâ' kaulâ ajunan. Saten-bhuntenna dhâddhi imtihan, dhâddhi ujian. Meskipun ojhân toron, alhamdulillah ajunan pagghun ta' palèman. Becca mon molè. Tapè justru ketika èparèngè ujian pagghun neng-enneng, pagghun ta' aghânjhegghân, ka'dinto nonjhu'aghi kaimananna sampèyan lebbi samporna ètèmbhâng sampèyan ta' aghânjhegghân è bâkto ta' ojhân. Dhâddhi, mon ketika ta' ojhân sampèyan pagghun neng-enneng, ghi' jhâ' la ta' ojhân. Ojhân pagghun ta' palèman. Padahal cellep, mungkin sabâgiyân bâdâ sè becca, maka ka'dinto insyaallah ghânjhârânna lebbi rajâ. Sè palèng rajâ polè, mon sampè' samalem, pas ta' palèman. Maka rajâ ghânjhârânna. Èngghu la tinggal ngala' sè kènè'an molèya ghulâ. È roma bâdâ sè rajâ'ân. Ghânjhârân. Samoghâ'â apolonga kaulâ ajunan è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto ngèbâ'â barokah. Dhâddhiyâ du'a dâ' ka potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è pendidikan neng Ar-Risalah, sehingga du'a kaulâ ajunan Madaris Ar-Risalah, sehingga du'a kaulâ ajunan sè kasarengngan kalabân ojhân ka'dinto insyaallah teppa' bahwa du'a ka'dinto pastè mustajab inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi malem mangkèn, sehingga du'a kaulâ ajunan èsambhâdhâni sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto manossa yang diakui sebagai guru sempurna dan seorang pemimpin yang luar biasa. Beliau diharapkan syafaqahnya di dunia, bân Ghustè Kanjeng Nabi èarep syafa'atta è akhèrat. Samoghâ kaulâ bân ajunan è akhèrat èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Bân salama odi' è dhunnya mandhâr ghi' dhâpa'a ziarah dâ' ka makamma è Madinatul Munawwarah. Amin. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Manossa odi' bâdâ è dhunnya ka'dinto, sè palèng penting ka'dinto makaadâ' parènta bân pakonnaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika syariat, ketika pakon, ketika aturan sè èparèngaghi bi' Allah ka'dinto èkalako, ètoro' bunte' bân èamallaghi bân èpakaadâ' ètèmbhâng kapentingan sè laèn, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala parkara sè laèn èpanoro' bunte', èpata'at dâ' kaulâ ajunan sè makaadâ' bân mentingaghi parènta bân pakonnaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu, ada seorang nabi namanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim ka'dinto pernah mengedepankan parèntanaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèmbhâng kapentingan abâ', meskipun hal ka'dinto sanget berrâ'. Mangkana Nabi Ibrahim ka'dinto ollè julughân Al-Khalil. Seorang yang istimewa menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa sabâb? Bapak Ibu hadirin, Nabi Ibrahim ka'dinto andi' rajhi dhimèn asmana rajhina Siti Sarah. Tapè Sarah ca' Arab, bânnè Sarah ca' kanto, mon Sarah ca' kanto para' matè harus Sarah. Sarah itu adalah nama istri dari Nabi Allah Ibrahim. Beliau ini dicoba oleh Allah sampè' seppo ta' andi' pottra. Jadi ada nabi sè molaè awwal akabin sampè' akhèr dhâpa' lahir, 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 pottrana bânnya'. Pasèra? Nabi Adam. Siti Hawa itu diceritakan punya anak laki-laki 23, èngghi 23. Punya anak perempuan 24. Bârâmpa pottrana kabbhi? 47. Mangkèn bâdâ orèng andi' ana' 47? Adâ', pètto' bhâi mangkèn adâ', kèro'. Bâkal èngghi. Mangkèn nèka jhân tako'. Lambâ' Nabi Adam itu punya anak berapa? 47. Malah è Afrika nèka ghulâ toman nèngghu neng Facebook bâdâ rèng binè' andi' ana' 64. Abu, ghulâ mèkkèr, mon sampè' 64, jhâ' pola ta' osa ajheng, asèm bângal to ana'. 64. Ibu Hawa itu lahir tiap tahun, setiap lahir kembar, bân lahir kembar, lahir kembar. Itu Nabi Adam dengan ibu. Makana manabi bâdâ mantan, nèka pastè bâdâ lèma' nabbhi ka'dinto èghâbây percontohan sebagai du'ang mantan. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ibrahim wa Sara, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Kenapa kok Nabi Adam? Terus, anak banyak. Yang kedua, kenapa kok didoakan agar seperti Nabi Allah Ibrahim alaihissalam? Bapa' èparèngè takdir, èparèngè cobaan, Nabi Ibrahim nèka sabbhâr luar biasa. Sampè' Nabi nèka bânnè Nabi Ibrahim, sampè' Nabi sè sabbhâr, sè anyama Siti Sarah. Mangkana budiyân, setiap orèng binè' sè ikhlas, ka'dinto ca'èpon apajungan emmas bâdâ è bâbâna Siti Sarah nèka. Dhâddhi Siti Sarah nèka èngghi rombongan apajungan emmas, pasèra anggotana? Bâgiyân orèng binè' sè ikhlas, lakèna abinè polè. Kèng tadâ'. Mangkè bâdâ, iyâ bâdâ tungguwân. Apana polè la dhing sampèyan, jhâ' polè tanya'aghi bi' ghulâ mental ta' èjhi. Ta' terro pajungan emmas, tinggal pajungan jhâng-jhâng. Akhirnya Nabi Ibrahim itu dinikahkan, èpakon sareng Siti Sarah dengan budak perempuannya yang bernama Siti Hajar. Hajar pakai ha, gitu. Kalau pakai ha, betul. Ketika menikah dengan Siti Hajar, alhamdulillah, Nabi Allah Ibrahim kaparèngan pottra ongghu sè anyama Ismail. Ismail ini bahasa Ibrani, Isma artèna mèreng, Il Pangèran. Ismail artèna èpaèrengngè otabâ èmustajab otabâ èsembhâdhâni bi' Pangèran. Nabi Allah Ibrahim terro andi'â pottra, arajhi polè Siti Hajar ka sowarghâna Allah, meskipun omorra ampon seppo, pas èparèngè pottra sè anyama Ismail. Ketika rajhi anom, rajhi ngodâ ka'dinto hamil, pas andi' pottra, Nabi Ismail, sè towa, Siti Sarah, pas ngandung sakalè. La karampoè pancèng, naghin pancèng, pan sè ngodâ ngandung, sè towa'an ngandung kèya. Akhirnya lahirlah seorang anak laki-laki dan diberi nama Ishak. Wa' duwâ' nèka padâ dhâddhi nabbhi. Nabi Ismail jadi nabi, Ishak jadi nabi. Ishak nèka padâ dâri bahasa Ibrani, artèna aghellâ' kalakar. Apa-napa? Sakèng dâri bhungana, rep-arepan molaè lambâ' akabin terro andi' pottra, ta' lem andi' pottra, saamponna towa andi' pottra. Sakèng dâri bhungana, akhèrra pottrana pas ènyamaè Ishak, sè artèna aghellâ'. Lah, coba bayangkan, Nabi Ibrahim ta' andi' pottra, terro andi'â pottra sampè' arajhi polè. Saamponna arajhi polè, lahirlah seorang anak yang bernama Ismail. Lah, Ismail dengan Siti Hajar ka'dinto ghu ta' èpakon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai bentuk ujian dâ' Nabi Ibrahim, èpakon èsabâ' ka tempat, sè tempat ka'dinto tadâ' orèngnga, sè tempat ka'dinto tadâ' ka'-bhungka'an, sè tempat ka'dinto tadâ' aèngnga, sè tempat ka'dinto gersang, atau yang disebut dengan wadi. Wadi ka'dinto jhâ' sakènga mangkèn nèka jhurâng. Lao', tèmor, bârâ' nèka ghunong kabbhi. Ditinggalkanlah Nabi Ismail kecil dengan ibunya Siti Hajar. Bekalnya doa. "Allahumma inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan, saya tempatkan anak dan istri saya di suatu lembah. Di lembah ini yang tidak ada pohon, tidak ada air, tidak ada manusia. Inda baitikal muharram. Di lembah yang akan menjadi Baitullah. È ka'dimma? È Mekka, tapè Mekka ka'dinto ghi' tadâ' Baitullah, ghi' tadâ' romana orèng, tadâ' ka'-bhungka'an, ghi' tadâ' aèng. Adâ' ponapa? Karna èpakon Allah èsabâ'. Mangkana waktu itu dikasih nama Bekka. Jadi Makkatul Mukarramah, Makkah itu awal katanya adalah Bekka. Mangkana Allah dhâbu dalam Al-Qur'an, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata." Loh, kok Bekka? Memang nama asalnya Makkah itu Bekka. Bekka itu dari baka. Napa baka? Baka nèka artèna nangès. Orèng mon dâpa' ka Mekka, pas nèngalè Baitullah, nèka ca'èpon orèng sè toman dâpa', ollè padâ la toman dâpa', mon ka Mekka sabârâ', mon Mekka bârâ' nèka senneng, Mekka sè. Jadi mon Mekka sè è Arabia ghi' ta' toman dâpa', kèng mandhâr sè dhâddhi sajân, mandhâr ghi' takbir dâpa', amin. Oke, kaji, marè majân. Bânnè urusan majân, urusan tekka hajat, amin. Orèng nèka mon ta' tekka hajat, mangkè bânnya' pèssèna ta' entar ka Mekka. Bâdâ ta' andi' pèssè, abudhâ, Pa', ka Mekka. Enga' mangkèn è Facebook, dari Inggris, jalan kaki, 10 bulân. Ka Mekka. Coba, bukti sampèyan adâ'. Insyaallah, mantep. Bang, kèya jhâ' mon di Indonesia kodhu nyabrang ghâllu. Nyabrang logis. Padahal pakai kata asal, ella. Bakkah yang pada akhirnya menjadi Mekkah, itulah ditempatkan yang namanya Ismail dengan ibunya Siti Hajar. È dinna' sekitar ollè 3 arè, Nabi Ismail kecil ini nangis. Kok nangis? Nyoso, ampon ta' kalowar aèng soso. Apa napa? Siti Hajar tidak makan 3 hari. Sudah tidak makan, persediaan sudah habis, air minum tidak ada, makanan tidak ada. Akhirnya molar Nabi Ismail. Lah, si Siti Hajar ka'dinto mè' è Ghunong Sofa nèka macem mangghi bâdâ mano'. Siti Hajar nèka mikir, "Mon bâdâ mano', biyasana bâdâ somor." Dhâddhi mano' nèka biyasana masemma' dâ' ka tempat sè tempat nèka ètempati aèng. Akhirnya Nabi Ismail itu ditaruh di bâbâ, di bâbâ, è jhurâng. Siti Hajar ongghâ ka attas entar dâ' ka Ghunong Sofa. Ètegghu' è Ghunong Sofa ka'dinto èsarè' kennengnganna mano' ghellâ' ngabbher. Bhunten tadâ' aèng, bhunten tadâ' somor. Anjing bâdâ mano' ghi' buru, biyasana mon bâdâ mano' nèka bâdâ aèng. Polana Ghunong Sofa nèka tadâ'. Akhèrra mano' è Ghunong Marwa jhughân bâdâ. Polana è Marwa sè bâdâ somor. Pindah berlari kecil dari Gunung Sofa menuju Gunung Marwa. Ternyata Gunung Marwa tadâ' aèng. Èsarè somor tadâ'. Oh, pola è Ghunong Sofa ghi' buru mon è Marwa tadâ' kèng ta' èpangghi. È È Ghunong Marwa tadâ' ngallè ka Sopa, Sopa tadâ' ngallè Marwa, Marwa tadâ', sampè' berlari jinjit, berlari kecil yang dilakukan oleh Siti Hajar, ka'dinto terulang sampè' pèttong kalè. Lha, lakona Siti Hajar dâri Ghunong Sopa ka Ghunong Marwa, Marwa Sopa, ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawwafa bihima." Bahwa merupakan salah satu kegiatan ibadah manasik sè èkalako orèng umroh otabâ orèng hajji, ka'dinto ta' nèng bhunten kodhu alako berka' dâri Ghunong Sopa dâ' ka Ghunong Marwa, Ghunong Marwa dâ' ka Ghunong Sopa. Lakona coma ka'-berka'an. Hajji ka'dinto bânnè pahawilin, ka'-berka'an. Tong-penttongan. Èngghi. Mon sè toman hajji nèka onèng. Memang ibadah hajji ka'dinto ta' padâ bân sè laèn. Apa-napa? Karna lakona hajji ka'dinto sadhâjâ nindhâ gerak-gerik apa yang pernah dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim kalabân keluarga. Kenapa kok mencontohkan keluarga Nabi Ibrahim dan keluarga? Sebagai bentuk kesadaran kaulâ ajunan orèng mon makaadâ' parèntana Allah, ka'dinto bhâkal èotama'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu. Makana orèng sè dâpa' ka Mekkah ka'dinto mendapat julukan orang yang memenuhi panggilan Ibrahim. Apa-napa mè' èkoca' memenuhi panggilan Ibrahim? Ojhân polè. Terros. Ta' terros dâ' lagi. Terros. Yâ, mandhâr bi' Allah, mon ta' dâlem pangajiân sarè, mandhâr ta' èbhâdhân bisa. Amin. Bân ghi jhâ' la-kala nambârâ', mon nambârâ' nèka ojhân. Mangkana Kè Abdullah Sakhol dhimèn ècabisi Bhângkalan, Kèyaè, nyo'on malam-malam, Kèyaè. Abâdâ'aghi acara mandhâr ta' ojhâna. Kè Abdullah Sakhol nèka ajâwâb sanèka, "Mon terro ta' ojhâna duwâ' kalako ta' kèra ojhân." Napa, Kèyaè? Sè partama maca ayat kursi nem kalè. Sè nomer duwâ', Kèyaè. Sè nomer duwâ' acarana sabâ' enga'. Yâ, napa artèna? Ojhân ka'dinto bânnè urus kaulâ bân sampèyan. Palajang-palajang ojhân, makè èsareng dâ' remma ojhân. Kènè' kèng sè nyarang ta' mandi-mandi. Èngghi napa èngghi? Mèla pas nyarang kabbhi, kèng mon ca'na Pangèran peddhus, ca'na macem leddhu'. Kèng mon ca'na Pangèran ta' ojhân, makè dâ' sè nyarang terrang. Kèng mon terrang, pas bânnya' ngako. Ko' juwâ. Kèng mon ojhân adâ'. Dhâddhi, bânnè urusan sarang ta' nyarang, makè nyarang adâ' remma, mon bi' Allah maojhân, terros ta' bisa. Ta' bisa. Mangkana kaulâ bân sampèyan ghi' la pasra. Ka'dinto ampon kasokan Allah, berarti menurut Allah salangkong saè ojhân malem mangkèn. Kabhuktèna, ya Allah, maojhân. Samoga ngèbâ kasalameddhân, ngèbâ kabhâjjhrâ'ân, bân dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan tekka hajhât. Amin, Allahumma. Pon, ta' napa, ojhân lèla ojhân, pon. Sampèyan marèngaghi, pamarè bi' kaulâ, sampè' marè dhâggi' pas molè. Kalau pon ojhân, sampèyan jhâ' molè, kaulâ molè, janji-janjiyan è roma kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Siti Hajar ka'dinto berka' dâri Ghunong Sofa, Ghunong Marwa, Marwa Sofa sampè' pèttong kalè. Sè berka'an Siti Hajar ka'dinto dhâddhi kalakowan sè anyama sa'i. Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Ketika Siti Hajar bâdâ è attas ghunong, Nabi Ismail sè bâdâ è bâbâ ka'dinto nangès, sambi nangès, sambi akacar sokona ka tana, kalabân izin Allah. Dâri kacarra sokona Nabi Ismail sè è tana ka'dinto ghu ta' pa' nyombhur aèng ka attas. Dhâddhi sombhur nèka sakèng dâri bhungana Siti Hajar, pas berka' dâri ghunong ka bâbâ, aèng sè nyombhur ka'dinto pas èlèngkong kalabân bâto sambi èdhâbuwin, "Ya ma'u, zammi, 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 zammi." Aèng, akompol, akompol, akompol. Sambi èlèngkongè bâto sambi adhâbu, "Ya ma'u, zammi, zammi, zammi." Akompola, kakè akompola, jhâ' man-dhâmman. Sampè' mangkèn aèng ka'dinto ta' toman matè, bân sampè' mangkèn aèng ka'dinto pas ènyamaè aèng Zamzam. Nèka Nabi Ismail, ta' heran ghulâ. Nabi Ismail nabbhi rasul, rèng seppona Nabi Ibrahim nabbhi bân rasul. Dhâddhi mon akacar ka tana, pas dâri tana nyombhur aèng, aèngnga dhâddhi aèng Zamzam, bâk patot. Kèng mon Ismail kanto bâ' ta'al sapora. Mon pas akacar, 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 pas ngancel, ya kèng ta' apèmpessan, ya. Dhâddhi bhidhâ. Ini Nabi dan Rasul. Airnya sampai sekarang tetap tidak mati. Pagghun bâdâ è Makkatul Mukarramah. Pagghun dhâddhi aèng Zamzam. Karna aèng Zamzam ka'dinto dhâddhi tambhâna ponapa saos sè èènom sè pentèng ènèyatin. Kèng coma akhèr zaman ka'dinto orèng bânnya' ta' matèyaghi. Mangkana makè ngènom Zamzam panyakèddhâ pagghun aèngnga tadâ'. Terro tadâ', terro karè tadâ', tadâ' karèna aèng panyakèddhâ pagghun ta' lowang. Apa-napa sè ngènom ta' matèyaghi. Mon lambâ' nèka èyaghi nonggu. Mangkana lima syuriba lah. Aèng Zamzam ka'dinto tergantung orèng sè ngènom. Èghâbây panyakèddhâ ta' Panyakèt atè bisa, panyakèt bhâdhân kalabân izin Allah. Tapè sè bânnya' mangkèn aèng Zam-Zam nèka ècampor, lebbi ka Indonesia. Jhâ' rèng umroh ngèbâ rèng 5 liter. Orèng sè nyandhâ' 1000 mèlo Zam-Zam kabbhi. Apa sè èpasang? Ècampor bân aèng Zam-Zam. Bânnè aèng Zam-Zam nèka nyamana aèng Zam-Zam. Apa? Yâ Zam-Zam campor aèng somor. Pon. Karena tempat nèka bâdâ aèng, di wadi ini yang tandus, isinya cuma dua orang antara Nabi Ismail kecil dengan Siti Hajar. Mangkèn ampon bâdâ aèng. Akhirnya banyak pedagang yang lewat di daerah Mekah. Bânnya' padhâghâng-dhâghâng lèbât, dhâghâng lèbât. Akhirnya polana bâdâ aèng dijadikan tempat berteduh. Maksudnya berteduh bagaimana? Rè'-narè' panas, mon ngaok, ngaok è kanto. Apa napa? Bâdâ aèng. Sekaligus nanti untuk bekal ketika melanjutkan perjalanan para pedagang lagi ngèbâ aèng Zam-Zam ka'dinto. Nah, lama-kelamaan, bânnè cuma untuk tempat ngaok, tempat berteduh, bahkan bâdâ sè aghâbây roma. Dhâddhi Nabi Ismail ka'dinto sareng Siti Hajar dhâ'ârân èghibâ'âghi bi' dhâghâng sè lèbât èparèngè. Akhèrra malem ta' seppè karna bâdâ orèng ngampong istirahat asarèn è daerah tempat ka'dinto polana bâdâ aèng. Lama-kelamaan akhèrra bânnè coma ngampong neng-enneng, tapè sampè' bâdâ sè aghâbây roma. Sehingga Nabi Ismail dengan Siti Hajar ka'dinto mangkèn molaè andi' tatangghâ. Dan ini adalah orang pertama kali yang menempati Makkatul Mukarramah. Sè sampè' mangkèn ka'dinto ramè penduduk. Tidak ada orang. Waktu itu Ka'bah belum ada. Sè bâdâ coma aèng Zam-Zam. Nah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saamponna langkong kèra-kèra Nabi Ismail berumur 7 tahun, omor 7 taona, bertepatan dengan bulan Dzulhijjah, tangghâl 7. Akhèrra sè anyama Nabi Ibrahim ka'dinto ta' paham jhâ' ka tempat bâkal. Nabi Ismail ampon menginjak dewasa. Èdina'aghi sampè' ataonan. Mè' sampè' èdina'aghi ataonan. Nabi Ibrahim berdakwah menyebarkan agama Islam kalabân pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ismail bân rajina èdina'aghi. Coba bayangkan, dhâri ghi' kènè', dhâri arajhi molaè awwal ta' toman andi' pottra. Sè terro andi'â pottra nangghing arajhi polè. Ana'na lahir, langsung èdina'aghi bân rajina è tempat sè tadâ' orèng sama sakalè. Kèngèng sekitar 7 taon, abâli Nabi Ibrahim dâ' ka tempat ka'dinto, ampon sudah banyak warga di sekitar, sudah ada orang yang bermukim bâdâ roma amponna. Asarèn malem pertama kali kalabân rajina Siti Hajar bân Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ta' paham, nyambelli pottrana sè anyama Ismail. Pada tanggal berapa? Malam tanggal 8. Mangkana tangghâl 8 bulân Dzulhijjah ka'dinto kaulâ bân ajunan èsonnataghi apasa, nyamana apasa Yaumat Tarwiyah. Dhâddhi tangghâl 8 ghu-lagghu sonnat apasa. Sè bisa apasa, èyatorè apasa. Nyamana apasana Yaumat Tarwiyah. Napa Tarwiyah? Tarwiyah ka'dinto artèna bingong otabâ posang. Apa-napa mè' ènyamaè arè bingong tangghâl 8? Nabi Ibrahim tangghâl 7 dâteng, malem tangghâl 8 ka'dinto asarèn bân rajhi bân ana', amèmpè nyambelli pottrana. Mangkana keesokan harinya pada tanggal 8, Nabi Ibrahim ka'dinto bingong bân posang, mèmpè rè mèmpè dhâri Allah apa dhâri sètan? Mon dhâri Allah, masa ma' cè' tèghâna? Jhâ' rèngan bâgi kènè' apèsa, rèya abâli tèdung dâ'-adâ' langsung pas soro nyambelli ana'. Pada malam tanggal 9, asarèn malam kedua, Nabi Ibrahim amèmpè polè, amèmpè nyambelli pottrana, Akhirnya pada hari kedua, Nabi Ibrahim ka'dinto pas sadar bân yakin bahwa mèmpè ka'dinto ta' mungkin dhâri sètan, tapè dhâri Allah. Apa-napa? Karna sampè' èbâli'i du kalè. Mangkana tangghâl 9 ka'dinto pas ènyamaè Yauma Arafah. Napa Arafah? Arafah ka'dinto artèna ngartè, paham, onèng. Arafah. Tangghâl 9, sonnat apasa. È Mekkah, tangghâl 9 arè Jum'at. È ka'dinto, arè Sabto. Dhâddhi ta' padâ. È Mekkah ka'dinto tellasan Idul Adha, teppa' arè Sabto. È ka'dinto, arè Ahad. Mè' bisa laèn? Laèn, matla'nya laèn. Ombârrâ pajhâr, compeddhâ arè ta' padâ. Dhâddhi Mekkah tellasan kaadâ', hajji kaadâ', è ka'dinto ghulâ bân sampèyan sè budiyân. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan wajib noro' pamarènta, karena isbat pamarènta itu kemarin tanggal 1 tidak terjadi ru'yah karena hilal terlihat di bawah 3 derajat. Akhirnya tidak diterima oleh MUI, sehingga diisbatkan, diputuskan oleh pemerintah bahwa tangghâl 1 ka'dinto bâri'eng ta' abhâreng bân Mekkah, ghâlluwân Mekkah. È Mekkah tangghâl 1, è kanto ghi' tangghâl 30. Mekkah tangghâl 2, kanto bâru' tangghâl 1. Dhâddhi ghu'-lagghu' è Mekkah ka'dinto Arafah bertepatan pada tanggal 9 hari Jumat, è ka'dinto tangghâl 9 ka'dinto teppa' ka hari Sabtu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè apasa'a jhâ' noro' Mekkah, tapè kaulâ bân sampèyan noro' keputusan Menteri Agama. La tangghâl 9, yakin bahwa mimpi dâri Allah. Malem tangghâl 10, asarèn polè, amimpi polè. Ini mimpi yang ketiga kalinya. Baru tangghâl 10 pagi, Nabi Ismail dâ' ka rajina Siti Hajar, bi' Nabi Ibrahim ka'dinto èpakon pandi'in, pandi'i lè' ana'na jârèya. Kalambhi èpaghântheng. Èghibâ kamma, Ka'? Èghibâ ajhâlânan bi' engko'. Padahal ka'dinto bânnè èghibâ ajhâlân. Èbelli, yâ, èkorbhânnaghi, na', sesuai kalabân pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ismail èpakon belli. Tapè Nabi Ibrahim ka'dinto bânnè kor nyambelli, ghi' ètanya'aghi ghâllu dâ' ka pottrana. "Cong, sèngko' amèmpè nyambelli kakè, kakè èro korbhânnaghi ka Allah. Dâ' remma ca'na kakè?" "Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara." Engko' jâ' amèmpè sampè' tello kalè nyambelli kakè, kakè èro ghâbây kurban. Dâ' remma mon ca'na kakè? Nabi Ismail ini soleh, sudah soleh, pintar. Jawabannya, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Kalau memang itu perintah Allah, mon lakar èpakon bi' Allah, Pa', èyatorè ta' ponapa ghulâ belli, insyaallah ghulâ sabbhâr. Nèka Ismail pènter, soleh, nabbhi. Coba Ismail kanto odi'aghi bi' sampèyan dhâggi', Ka'. Molaè dâri pangajiân, pas ngoca' ka ana'na, "Cong, ko' marè pangajiân, tèdung amèmpè, pas amèmpè nyambelli kakè, Cong. Dâ' remma jâ' tellasan ghulâ ghu kakè jâ' èbelli èkorbhânnaghi." Insyaallah ana'na nyambit, "Ma' engko', Pa', kakè bhâi ra padâ loghâ nèka." Karena ini soleh, begitulah jawabannya. Tanpa ngasih tahu kepada ibunya Siti Hajar, tanpa aberri' onèng dâ' ka rèng seppo binè'èng, berangkatlah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail kepada sebuah tempat yang sudah direncanakan. Buh, pada pagi itu, tanggal 10 Dzulhijjah waktu itu, sè palèng bingung nèka Iblis bân sètan. Apa-napa? Sètan bân Iblis mè' bingung. Mon sampè' Nabi Ibrahim nyambelli Ismail, ini bahaya. Kenapa? Nabi Ibrahim ka'dinto ngalako parèntana Allah. Sè parènta ka'dinto ta' mungkin bisa èkalako bi' pasèra'a saos. Dhâddhi sètan nèka langsung pas ngambâ'. "Ibrahim, dâ' emma kakè?" "Nyambelli Ismail." "Arapa mè' èbelliyâ?" "Èpakon bi' Allah." Sètan sè ngambâ' nèka aropa manossa. Akhèrra pas sètanna ngoca', "Kakè jâ' ghâng-bhughâng, Him. Lambâ' kakè ta' andi' ana', sè terro andi' ana' dhâggi' abinè polè. Abinè kakè jâ' èdina'aghi. Papan towa kakè entar, tèdung lè 3 arè ana' èbelliyâ, kèng ta' bârâs kakè." Sareng Nabi Ibrahim, sètan nèka pas èpènthong, sètan nèka pas buru. Penthongan sè partama tempatta sètan ngambâ' nèka sampè' mangkèn dhâddhi tempat è Mekkah sè anyama tempat pabâlângan ca'èpon orèng Madhurâ, otabâ tempat jumroh yang dikenal dengan sebutan Jumratul Ula, pamenthongan sè partama. Dhâddhi Jumratul Ula, tèyang sè manjheng ka'dissa' sè èpenthong, ka'dissa' tempat pangambâ'âng sètan. Mangkana menthong jumroh ka'dinto sebagai isyarat menthong sètan. Dhâddhi sètan èpakala, èpenthong. Berangkat polè Nabi Ismail sè ècoba èambâ', "Il, kakè jâ' èbelliyâ. Masa' kakè ghellem?" "Mon la kasokanna Allah sebagai bentuk pengorbanan, ta' ponapa dhân kaulâ èbelli." Sètanna nèka bi' Nabi Ismail èpenthong polè, penthongan sè nomer duwâ' nèka pas ènyamaè Jumratul Wusta. Polana Nabi Ibrahim èghudhâ lolos. Nabi Ismail èghudhâ pagghun lolos. Akhèrra sètan pas entar ka Siti Hajar. "Hajar, kakè tao, yâ, Ismail bi' Ibrahim èghibâ dâ' emma, jâ?" "Èghibâ entar ngalèlèng, tao entar dâ'." "Kakè tao, kakè kala-kalè." "Èkala-kalè dâ' remma?" "Ana'na kakè jâ bânnè kèng entar èghibâ ajhâlân, bânnè ngalèlèng." "Terros?" "Ajâ èbelliyâ ana'na kakè bi' Ismail, bi' Ibrahim." "Bâ ma' èbelliyâ tang ana'?" "Tao, koca'na èpakon bi' Allah." Pas nyambit Siti Hajar. "Kèng mon èpakon Allah, bâ'na polè karo tang ana', makè engko' èbelli, engko' endâ' sakalè." Apa ca'na sètan, padâ sètanna kèya rèya, èko. Emma'a ngèbâlâi ta' endâ', ana' ngèbâlâi ta' endâ', binèna ngajhiyâ kèya. Akhirnya untuk ketiga kalinya setan mencoba menghadang Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Namun sia-sia. Èpenthong polè èkatello'èn, pamenthongan sè terakhir nèka dikenal dengan Jumratul Aqabah. Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Ka'dinto pamenthongan sètan dhimèn sè èkalako, sampè' mangkèn pasèra sè umroh, pasèra sè hajji ajunan, pastè onèng. Sè hajji pastè ngalako jumroh. Mangkana jumroh ka'dinto menthong sètan. Mangkana ca'èpon ulama, dalam syarat-syarat dan rukun haji yang dinyatakan, menthongan nèka kodhu bân bâto. Mon bânnè bân bâto ta' ollè. Sandal èpenthongaghi, ta' essa, kodhu bâto. Karna menthong sètan. Bâdâ lambâ' carèta, bhâjingan, mèller, è kanto, ngèco' sapè, ngèco' ajâm. Èlong-polong pèssèna pas ongghu hajji. Dâpa' ka Jumratul Wusta nèka, pas ro-moro ngala' bâto, cè' rajâna pas èpènthong bân bâto. Pan marè èpènthong bâtona abâli polè, pas bâdâ bâca'anna. Bâdâ sètanna kè' jhâ' thong-pènthongan. Bhunten, nèka kèng dhuli. Kèng dhuli bhârâng ta' kèngèng. Kèng mon èkèr-pèkkèr, iyâ maso' akal ongghu, jhâ' rèngan malèng. Hajjina lè ngèco', dâpa' dissa' pas entar mènthong sètan. Èghi-èghi bi' sètan, mon bâdâ sètan jhâ' mènthong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mandhâr ta' karo mèreng kabhâr bân carèta, mandhâr padâ adâpa' kabbhi, amin. Mon lambâ' coma mèreng laguna. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrurah. Teng, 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 teng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna dâpa' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi, Nabi Ismail èbelliyâ. Lalu berpesan Nabi Ismail kepada Ibrahim, "Ayah, ghulâ mon èbelliyâ dân ghulâ nyo'on sè partama, tanang ghulâ tèpotaghi. Tako' ghulâ dhâggi' pan èbelliyâ aghâlughu. Sè nomer duwâ', tèngal ghulâ topowaghi. Tako' sampèyan dhâggi' ta' tèghâ ngatèla' ghulâ. Sè nomer tello', ghulâ matoro' akoca'na. Padâpa'aghi ka embu' ghulâ ghi' Siti Hajar, tako' embu' dân ghulâ kerrong dâ' ka dân ghulâ, koca'na kabâgiyaghi sebagai kenang-kenangan." Akhèrra Nabi Ismail èpèkot tanangnga, ètopowè tèngalla, koca'na èpondhut sebagai bentuk kenang-kenangan kepada Siti Hajar. Saamponna todhi' ka'dinto èpeddhângaghi dâ' ka lè'èrra Nabi Ismail kalabân idinna Allah. Todhi'na mental, lè'èrra pagghun ta' lowang, Nabi Ismail pagghun ta' sèdhâ. Untuk kedua kalinya Nabi Ibrahim ka'dinto meddhângaghi dâ' ka lè'èrra Nabi Ismail. Sebelum todhi' dâpa' ka lè'èr kadhu kalèna, datanglah, faja'at Jibril bikibasin minal jannah. Datanglah malaikat Jibril dengan membawa kambing dari surganya Allah, sambi adhâbu, "Qad shaddaqtar ru'ya ya Ibrahim." Kakè ampon abhendherraghi mèmpè bân ngalako parèntana Allah. Ya, embi' ghântè aslina Allah bânnè akarep ana'na kakè untuk èbelli ghâbây kurban. Allah kèng ngettes, kakè jhâ' atoro' ongghu apa enjâ'. Embi' sambi èbâghi, malaèkat sambi atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail jâgâ pas nyambit, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Mulai dâri partama kali sampè' mangkèn takbir tellasan ka'dinto pagghun ta' aobâ, cuman pada zaman Nabi Muhammad setelah terjadi perang Ahzab, ka'dinto pas ètambâi. Dhâddhi mangkana sampè' mangkèn dzikir ka'dinto fakhusu', karna ka'dinto partama kali diawali para malaèkat, Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail sè sampè' mangkèn èkadhâbu bi' kaulâ ajunan. Terkadang malem tellasan, bapa' nyebut mercon, ana' sè èpatakbir. Ètel-potel, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd." Ilham nang temes ngaji. Bânnè ilham, walillahil hamd. Mangkana, tellasan nèka, tellasan agung manabi è Mekkah nèka bânnè Idul Fitri, tapè Idul Adha. Sè bhâkal èadhâbbhi. Haji, lebih-lebih pada tahun ini hajinya haji akbar. Apa napa sebab? Teppa' ka arè Jum'at wukuf di Arafah. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, orang yang wukuf bertepatan dengan hari Jumat, maka ka'dinto padâ bân ibadah haji 70 kalè. Mon ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu. Tapè sampèyan sè ta' bisa haji, Bu, bâdâ ghânjhârânna. Padâ bân haji, bân padâ aziarah dâ' ka Madinah. Ponapa? Orèng binè' sè kasokan, mènta ka Allah. Hahaha, kok. Mon èbâli dâ' iyâ sampèyan. Ongghuwân rèng binè' nèka napa-napa polè sampè' mènta kaadâ'. Ghân ghellem nyèyom kaadâ' ka sè lakè', nèka padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Mangkana molaè dâri pangajiân sampèyan sarè lakèna. Dimma kakè cèthagghâ, Ka'? Mon la ètemmo cèthagghâ, pas tegghu', oh, Bu, pasekken, Bu. Pas tot-sorotot. Apana polè sè lakè' celleng polos, asli cè' aswaddhâ, Bu. Bân nyèyom Hajar Aswad sè asli neng kènè' ka Mekkah 35 juta mangkèn umroh. Kalau yang 15 hari, yang 12 hari, 29 juta. Coma mè' nyarè rat-malarat 35 juta, nyèyom Hajar Aswad mon è roma bâdâ sè gratis. Ngajhâk kaadâ', padâ bân hajji, padâ bân ka Madinah. Dhâddhi sampèyan ompama mangkèn hajji ta' bisa, antrè ghi' neng kènè' adhânte' 22 taon, yâ la hajji è roma bhâi. Polè pangajiân tanya'aghi sè lakè', "Lesso, Ka'?" "Arapa, Lè'?" "Mènta jhâ' lesso, kok mènta aterran." "Dâmma, Lè'?" "Terro hajji ka Mekkah, ka Madinah." Oh, sè lakè' jhâ' rèng antep, sè pènter, pas ngoca', "Apana polè ka Mekkah Madinah, Lè', makè la ka Messer è padâ bâ'â." Apa kol 11, jhâ', Bu? Kol 2 pajhâghân polè, Ka'. Mènta mè' lesso, polè jhâ' mangkat sakalèyan aghi. Kajhân sè lakè', "Mayu, mayu, mayu, mayu. Mon parlo, pas nginep dissa jhâ' molè." Sobbhu, masjid adzan, "Shalatu khairum minan naum." Terros binè' pajhâghân, "Ka', Ka', mon ghi' ta' abhâjâng san-mèsan, kaulâ jhâ' mangkat sakalèyan aghi." Terros sè lakè' paghâr-ghâr-ghârân, "Adâ', Lè', tombâs pesawat, ta'." Yang jhâ' ka Mekkah mon ta' noro' pesawat, oh, kadâ' rè' ghuna apa. Lah, akhirnya semua ibadah haji itu mengacu dan mengikuti gerak-gerik Nabi Ibrahim dan keluarganya sebagai bukti dan bentuk bahwa orèng ka'dinto mon makaadâ' parèntana Allah, maka bi' Allah bisa èpakaadâ' bi' sè laèn. Mangkana haji nèko bâdâ è nabi sè laèn, Nabi Ibrahim. Kenapa? Nabi Ibrahim ketika èparènta bân èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan kepentingan abâ' dhibi' ka'dinto èkorbhânnaghi demi untuk ibadah dâ' ajunanèpon Ghustè. Bayangkan, pottra èrowa bânnè. Bâdâ mangkèn, mangkèn sampèyan paham, mèmpè ana' èrowa bânnè, bânnè. Ta' kèra bâdâ. Nabi Ibrahim mampu melakukan itu. Baru setelah kejadian ka'dinto, akhirnya yang dikurbankan itu bukan pottra, tapè embu'. Wah, Bu, pon dâging. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa at'imul qani'a wal mu'tar." Dâging kurban ka'dinto parèngaghi dâ' ka orèng sè mènta, otabâ dâ' ka orèng sè ta' mènta. Cuman, bâdâ perbedaan hokom. Manabi sè narèma dâging kurban ka'dinto orèng mèskèn, maka ka'dinto tamlik èpon ulama fikih, èkaandi'aghi, èbâghi. Mon sè narèma orèng mèskèn, èdhâ'âr ollè, sè mèskèn èjhuwâl ollè. Kalau yang menerima daging kurban itu orang kaya, maka itu dhiyafah. Kita ollè bâghi, kita ollè jhuwâl, kodhu jhâ'. Mon orèng mèskèn, bhunten, bânnè kaangka' nèka. Èbâghi, èandi'aghi, èdhâ'âr, èatorè bi' sè mèskèn. Èbâghi ka orèng laèn, èatorè. Èjhuwâl ka pasar, èatorè. Kèng mon sè narèma orèng soghi, maka ta' kèngèng èparèngaghi ka orèng, bân ta' kèngèng èjhuwâl, sè kèngèng coma èdhâ'âr. Nèka bhidhâna. Dhâddhi, kodhu kurban, nèka ta' padâ bi' zakat. Sè soghi èberri', sè malarat èberri'. Orèng sè mènta èparèngè, sè ta' mènta èparèngè. Mangkana mangkèn nèka, bân malarat mangkèn kurban. Karna sapè temanè panyakèt PMK nèka. Orèng patandhâ ko' sapè mangkèn. Dhâddhi, ghu-lagghu maghi bâdâ palèng ghi'. Otabâ kurban ajâm, pola. Kalau kita bisa kurban ajâm, maghi lor kurban ajâm, ta'. Ya Allah, yang pulang PMK, Pangeran, billahi mungkin ghu-lagghu. Kurban sekali. Nèka ka Islam, tello'. Lah, Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail akhir apa? Aghâbây Baitullah, sebuah bangunan yang bangunan ini merupakan sebuah simbol dari tempatnya Allah. Lalu diberi nama Baitullah. Baitullah ka'dinto dâlemma Allah. Aslina Allah nèka ta' parlo dâlem. Kenapa kok dikasih Baitullah? Dinisbatkan kepada Allah, ca'èpon ulama, sebagaimana diterangkan dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, Al-Imam Ghazali adhâbu, sakèng dâri moljâna Baitullah sampè' tempat ka'dinto ènisbataghi, èkaè'aghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas èdhâbuwaghi dâlemma Allah. Ketika pembangunan sampai ke atas, bâto asoson sajân tèngghi. Nabi Ibrahim ka'dinto ca'èpon ulama, ka'dinto bânnè ngangghuy andhâ. Ta' ngangghuy dhâ'-kondhâ'. Bâto sè ètèngghâ ka'dinto ternyata nèko bisa ngabbher. Sampè' bâto ka'dinto alampat, lampat, paloma empa'na otabâ sokona Nabbhi Allah Ibrahim. Mangkana è arèya Ka'bah ka'dinto bâdâ sèttong tempat sè anyama Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim nèka bânnè kobhurân, bânnè, mon èkanto maqam nèka kobhurân. Nèka bânnè, Maqam Ibrahim ka'dinto tempat sè èkorong sampè' mangkèn kalabân korong emmas murni. È dâlem ka'dinto bâto, sè bâto ka'dinto alampat paloma empa'na, otabâ bhâsa kasarra, alampat sokona Nabbhi Allah Ibrahim alaihissalam. Lampatta napa? Lampat ketika Nabbhi Allah Ibrahim abângon Ka'bah sampè' mangkèn nèka pagghun. Ketika pembangunan Ka'bah hampir selesai, Nabbhi Ismail pas mangghi bâto, bâto nèka potè, pèra' luar biasa. Bâuna ro'om. Sakèng dâri ro'omma bâto nèka bi' Nabbhi Ibrahim alaihissalam, bâto ka'dinto èciom, sakèng dâri ro'omma bâto, Nabbhi Ibrahim sampè' apoter pèttong kalè è Ka'bah ka'dinto, ta' èghâressa, sakèng dâri ro'omma. Mangkana mangkèn orèng sè ka Mekkah bâdâ ibadah nyamana tawaf, dâri ka'dimma tawaf ka'dinto? Tawaf ka'dinto dhimèn Nabbhi Allah Ibrahim ketika abângon Baitullah Ka'bah. Nabbhi Ismail mangghi bâto, bâto nèka potè tèra', èciom, sakèng dâri ro'omma, Nabbhi Allah Ibrahim ka'dinto apoter pèttong kalè ta' èghâressa. Apoter kaca. Mangkana sampè' mangkèn orèng sè ibadah hajji ka'dinto pasti melakukan tawaf. Tawaf ka'dinto nèndhâ lakona Ibrahim, Nabbhi Ibrahim sè nyèyom Hajar Aswad. Kèng dhimèn Hajar Aswad ka'dinto bânnè celleng ca'èpon ulama potè. Kèng orèng ketika nyèyom dhusana cekka', nyèyom dhusana cekka', nyèyom dhusana cekka', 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 sampè' dhâddhi celleng. Tidak ada potè. Mangkana orèng sè hajji ka'dinto dhusana cekka' Hajar Aswad. Ca'èpon ulama bâdâ sè adhâbu saka'dinto. Karna asalla bâto sowarghâ. Dhâddhi bânnè pas celleng padâ bân mangkèn sè èkatèla' ka'dissa' asalla potè tèra' mabhirâ. Karna dhusana orèng cekka' kabbhi sè entar dâ' ka Mekkah, akhèrra sampè' bâto nèka aobâ dhâddhi celleng. Mandhâr ghi' dâpa' ka Mekkah Madinah, bân mandhâr ghi' bisa anyèyom Hajar Aswad secara langsung. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehingga mangkèn setiap sataon sakalèyan, Bapak Ibu hadirin, Mekkah ka'dinto èentarè. Bân orèng sè entar ka Mekkah ka'dinto pas èasmaè otabâ ènyamaè memenuhi panggilan Ibrahim alaihissalam. Kenapa kok Nabi Ibrahim? Yâ, bâdâna polè sebagai bentuk penghargaan kepada Nabi Ibrahim, karena Nabi Ibrahim ka'dinto maka adâ' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèmbhâng kepentingan pribadi. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Adakah orang yang lebih baik dari orang yang memasrahkan urusan agamanya kepada Allah dan dia mengikuti apa-apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim? Sebagaimana Ibrahim telah diangkat oleh Allah, "Wattakhadallahu Ibrahima khalila." Nabi Ibrahim èangka' dhâddhi Al-Khalil, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga sejarah Nabi Ibrahim, yang sejarah itu tidak hanya diceritakan dengan sebuah ungkapan kata, tapi dengan bentuk praktek ibadah haji sè èkalako è bulân samangkèn, samoghâ dhâddhi ibarat, dhâddhiyâ paènga' dâ' kaulâ ajunan, bân kaulâ ajunan bisa ngalako bahwa orèng sè maka adâ' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi' Allah bhâkal èpamolja è dhunnya, lebbi-lebbi è akhèrat bhâkal dhâddhi orèng sè salamet maso' sowarghâ. Mandhâr kaulâ ajunan padâ'â bisa ngalako kadhi ka'dinto. Amin, Allahumma. Sehingga sampè' samangkèn kaulâ bân ajunan sebagai penghargaan nyebbhut asmana Nabi Ibrahim setiap asolat ka'dinto du kalè. Sebagaimana kita tasahhud otabâ shalawat Ibrahimiyah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Sehingga Nabi Ibrahim setiap asolat du kalè tasahhud kaulâ bân ajunan nyebbhut. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè bisa makaadâ' pakon bân parèntana Allah, sehingga kaulâ bân ajunan ketika makaadâ' parènta bân pakonna Allah, kaulâ bân ajunan bi' Allah èotama'aghi, èpadhâddhi orèng sè istimewa, tekka hajhât dhunnya bân tekka hajhât sampè' ka akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, terakhir, mandhâr potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto, sè bâdâ è lembaga Madaris Ar-Risalah, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ èlmona èpamanfaatè. Amin. Èlmona èpabarokah. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhi ka rèng seppo dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Èpadhâddhi na' poto èlmona sè barokah tor manfaat. Amin. Bân èlmo sè èkaollè, èlmo sè èkaandi', bisa dhâddhi èlmo sè bisa dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah, bân bisa makaadâ' parèntana Allah ètèmbhâng kepentingan sè laèn, sehingga bisa nèndhâ bân bisa nèro Nabi Allah Ibrahim bân keluarga, bân dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng patutup kalabân du'a. Samoghâ parpangghiyân è malem mangkèn ka'dinto ngèbâ barokah, rajâ hikmah dâ' kaulâ ajunan, bân dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Pottra-pottra sè bâdâ è ka'dinto bisa'a ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâ. Bân pottra-pottra sè bâdâ è ka'dinto bisa'a dhâddhi penerus bangsa, penerus perjuangan, bân dhâddhi pemimpin di masa yang akan datang. Insyaallah, manabi pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang ka'dinto èpimpin kalabân orèng sè andi' èlmo, insyaallah ghândhing ka'dinto bhâkal dhâddhi dhisa, bhâkal dhâddhi naghârâ sè èdhâbuwâghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Baldatun thayyibatun."